Salamaik basuo baliak angku-angku pandanga. Kini Balerong mambawa lawak Minang dari Batawi, nan ka mahibur dunsanak-dunsanak di kampuang atau di rantau. Judulnyo Rapek Mancik. Labiah dulu akan kami perkenalkan para pamain nan ka mandukuang curito ko. Kito muloi dari Tan Baro. Kito panggiakan pulo pamain kaduo, tapuak tangan untuak Rajo Lenggang. Baiklah, dunsanak pandanga, kini giliran bintang katigo, ikolah contoh barangnyo, Ajo Laweh. Sidang pandanga nan terhormat, barikuiknyo kami imbaukan pulo Marepet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kepada nan terhormat angku-angku, satu, Tan Bara, dua, Raja Lenggang, tiga, Aja Lawas, empat, Marepet, masing-masing di alamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan hormat, atas nama pangurus pambangunan gadung Madrasah Ibtidaiyah, hamba mangundang angku-angku untuk mahadiri rapat pangurus langkap, nan insya Allah akan dilangsungkan pada patang Kamis malam Jumahat, tanggal 7 jalan 8 Agus 86, bertampat di Surau Bateh Aia, acara mancari duit. Begitulah harapan hamba, supaya angku-angku berkanan datang pada wakatu dan tampat sabagaimana tersebut di atas. Atas perhatiannya, saya mengucapkan terima kasih banyak-banyak. Wabillahi taufik wal hidayah, tertanda Sutan Raja Angat, Ketua. Ah, tuah. Ari solai lele baneneng buah nipah dicaliak tampuak tigo sagi. Bako galak? Lain jalan lele baneneng buah nipah kau. Novel. Dicaliak lipek tabarubah, dikambang indak elok lai. Oh, gajah biang, oh. Alah. Indak ka manangih, sin urang mandanga lagu-lagu macam cako tu dulu ah. Sadangkan kito bagurau nampak no kini ko ah. Hanyo rancak di awak, sambia maambiak-ambiak sapu tangan ko eh, mangaruak-ngaruak sapu. Antah tarocoh beko tuan piak tu, hai. Mangarati? Iyo. Masuakkan anak kami ciek, eh. Ha. Iko dari Tanah Data tu, ah. Ah, mandanga pulo kami Tanah Data tu. Cubolah. Ah, ko randai ko kito. Dalam randai tu sagalonyo ado. Iyo, iyo. Sandiwara ado. Heeh. Tari ado. Iyo, iyo. Silek kumango tu bagai ado. Badendang, pasambahan, cukuik langkap sado sinan. Oh, iyo langkok. Ah, iyo bacubo ko nyo ciek, buliah nak tadanga ko lo, eh, pandangaran ko kambali lain. Ah, iko barang tu. Anak mok tagak mano lah saketek dih. Nah, iyo. Iyo, bonan tek tu. Iyo, iyo. Bonan tek tu. Ah, ko nan randai tu. Ah, kirai, kirai. Nan sungai yang limo jorongnyo, oh, dalam daerah Batusangka. Sinan lah asa kampuang kami. Betul, ya. Nah, itu tambah. Makuramo-kuramo malah. Kaki dia sakit. Nah. Kan, puisi. Indak kojo dia, kojo. Ah, kalau mangko babayo parmainan ko. Iko rambah ino urang nan manonton sadono. Alah, alah. Ah, jadi lah, Tungku. Jalan ko lah. Sodo kasanian nan angku-angku usulkan tadi tu luluih di ketua tu. Sodonyo batarimo. Salung bapanggia, rabab diundang, si jontiak didatangkan, baitu pulo randai. Ah, sasuai tu, Angku-angku. Ah, sasuai. Ah, usul ciek, Ketua. Nanti lu. Awak nan rapek barampek ko, ah. Ha. Nan balimo ko, kok ditolong mauruik kaki Ustaz, ah. Mati je lah, apo je lah dukun dah. Barangkali uruik-mauruik, kalau lai labo ko panitia, lai balabiah ko dari pokok ko, diuruik kaki tambaru. Tapi kalau taekornyo, ah, tangguangkan surang sajo lah. Ah, jadi, Angku, lai sasuai ko, Angku-angku, kito ka mamancang galanggang 4 ari lamonyo. Sasuai. Sasuai, sasuai. Lah duo kaputusan. Alhamdulillah. Basyukur kito kapado Allah. Walau lah batintin bakarisai kito dalam rapek, tapi kasudahannyo tibo juo golek di nan data. Bana, bana. Nan bamujua bana, lai indak tajadi kacalakaan dalam musyawarah ko. Nah, walaupun kaki tambaro kini lah agak takuriciak saketek. Tapi, lai indak kalua lau ambek dari Piaman. Indak kacalakaan, silek tuo dari Agam, ya. Iyo. Taralak dari Limo Puluah dan silek kumango dari Tanah Data. Iyo, iyo. Sahinggo indak paralu malaikat tapi danau turun tangan. Mako sataruihnyo, nak sampai asia rapek ko ka bunjainyo, Iyo, iyo. malam ko juo kito tantukan urang-urang nan ka mancari kasanian-kasanian tu. Ya, batua tu. Yaitu, ko kabijaksanaan dari ketua ko, cubo dangakan. Nan salung, iko dibarekkan ka Angku Marepet mauruih. Carilah tukang salung nan padek di Bukik Tinggi, usahokan piponyo nan paling murah, sahinggo kito jan sampai rugi. Yo. Nah, kamudian, satantangan si Jontiak. Iko karajo Angku Marajoan Lenggang ko. Alah, tadanga Lenggang. Jalajahilah Kabupaten Limo Puluah Kota ko di Lenggang, untuak mancari tukang si Jontiak nan hebat, nan bapitunang suaronyo. Iyolah. Nah, itu purandai, kito sarahkan kapado Angku Tan Baro. Baliau tu lah nan labiah tahu di ma grup randai nan tanamo di ranah Tanah Data, tapi jan banyak bana ko rombongannyo ko, ha. Nah, tauncang panitia beko. Alah, tu Tan Baro. Jadi, jadi. Ah, kok ka batungkek, Tan Baro mancari tasarah. Ah, kok nan rabab? Ah, itu yo kito sarahkan bulek-bulek ka Ajo Laweh. Ah, tu awak bana tu. Pakirin indak ka baturuikkan, pitaruah indak ka babunyikan. Pandailah Ajo mancarokan. Bah, sasuai, Angku. Hah. Antuah ano, lai sasuai tu di angku-angku. Hah? Antuah mambutun sasodonyo. Ai, ai, ai. Manga ti namonyo. Bialah, kalau baitu, ambo ambiak sajo hukum agamo kini. Kalau anak gadih ka dikawinkan inyo manangih, tandonyo inyo ndak satuju. Lah, tapi kalau anok, itu tandonyo namuah basuami. Nah, kini ambo misalkan angku-angku sodonyo ko anak gadih. Lai satuju angku-angku jo kaputusan ambo nan sabanta ko? Ambo tokok lai meja, ha? Dari ambo saketek no, Katua. Angku Marepet lai manarimo? Ambek cak, Katua. Sabananyo macam ko, Katua. Ha? Aden namuah se no ka pai mancari tukang saluang ko, ah. Ah, syukurlah. Tapi dek karano padusi den kini ko sadang barek. Oh, manganduang? Ayo, bidan lah mangecek mantun. Oh, puntiang mah paja. Alah, alah, eh. Rasonyo sio-sio den maninggaan, Katua. Anak nan kabara tu, Marepet? Alah, nan ka-11 baru. Lah tagak lo kuluk pala ciek tu, Marepet. Urusan den. Ai, baa mangko indak ikuik KB, Marepet ko? Bakabek-bakabek baa lagu no ko? Ikuik KB, kan itu anjuran pamarintah kini ko, ah. Anak tu jadi duo nyo. Laki-laki padusi samo je tu, eh. Iyo, iyo. Antahlah, antahlah. Lah talanjua den ka baa pulo. Jadi, Angku Marepet aratinyo kabaratan untuak manjalankan tugas ko? Ayo jo mau sakali ko, Katua. Nan sakali ko mambana ambo. Tan Baro, lai manarimo? Ah, tu. Eh, ya, ya. Kampuah ambo. Baulang lo tanyo baliak. Angku basarahi mancari randai ka Batusangka, lai katuju tu? Parentah tu apo usul, Katua? Bukan parentah, bukan usul doh. Tapi kasadaran Angku Tan Baro sabagai anggota panitia nan dipicayokan masyarakat. Ambo lai sadar, Katua. Nah, lai mau sadar. Tapi nan ka bajalan jauah tu iyo nak takao. Romantik ambo babaliak je. Waduh. Iko pinggang ko, alah 3 ari raso ka putuih. Mungkin nak bisa. Ayolah, gali. Gali urang ka sadar. Manulak pulo. Ya, ya, iyo. Lenggang, ya kaba? Ah, anu ko, Ketua. Ha? Mailak pulo? Ah, mailak indak, Ketua. Tapi, sakali ko mambona deh. Kama Lenggang, ka Jawa pulo ndak? Indak. Ah, tapi padi den sadang masak ko nah, ni, kukuah ko tu. Aku indak copek di sabik ko, yo godang ko rugi berlabo ko. Nasib. Marepet manulak, Tan Baro mailak, Lenggang batangguah. Ajo laweh baa ko lah. Cubo didanga pulo alasannyo. Baa tu, Jo? Ambo andak ka mangulak tantang ko doh. Juo. Sado alai ambo ka meni. Ka Bukiktinggi, ka Batusangka, walau ka Payakumbuah. Iyo. Pendeknyo, kama sajo di dunia ko. Taruih je ambo konyo. Asa jan ka Libanon je lah. Atuik awak di sinan. Ha, iko caro e. Jadi, Ajo manyanggupi, kan iyo tu? Iyo. Alhamdulillah. Ah, beko alhamdulillah tu, jan picayo sakali. Ha. Tapi Ajo lah satuju, tantu ditokok meja lai. Parakaro tokok manokok ko mudah ko. Bisa diatur. Tapi nan paralu caro e. Abah duduak tagak ambo. Iko kaji ko, ah. Itu jaleh, Jo. Tantu iyo dicarokan beko. Minun makan ambo salamo bajalan tangguang jawab sia? Iyo, panitia nan manangguang. Abah, ndak baa tu. Minun makan Ajo salamo bajalan tu, iyo tangguang lah dek panitia. Ah, tapi kalau minun makan salamo duduak tu, iyo ndak soto tu. Oh, batele-tele namo e ko. Ah, anak aci dek ko doh. Ya, ya, Jo. Sodo biaya Ajo salamo batugas, itu panitia manangguang. Jan rusuah pulo tu Ajo Laweh tantang nantun lai. Beres tu nyo. Jan lupo, makan ambo tigo kali sahari. Rokok duo bungkuih ko, sahari tu ah. Banyak lah. Ah, balanjo dapua untuak amak paja 15.000. Sapakan. Sapakan. Ah, untuak bareh duo ko ah. 30 jumlah e. Ah, iko. Ah, lain nak kena catatan ko, Pak. Taruihlah dulu, taruih. Dek karano ambo ka maninggakan taranak ko, tangguang pulo rumpuik ampek karanjang sahari. Ako si dek, si anu ko ah, si Mopi, si Joli, ako si Bije ambo sorang lo ko ah. Ah, jantan saikua, batino saikua. Ah, 2.000 sahari raya tu ah. Baru ado lo ndak? Ayo nan baru tu kan si Bije. Iko caro e. Ah, lai kito tangguang tu. Ah, on parlu dek awaknyo. Ah, malah Jo, taruihlah, baco ise lah nan takana. Ah, itu nyo, Ketua. Ah, iyo, den lupo ciek. Ado Jo. Nan paralu bana di ambo iyolah paga paja ko ah. Eh, paga paja ko ah. Paga namo ko ah. Paga diri. Ah, yo. Ado ramuan-ramuan tu mah. Oh, iyo. Ah, itu nan paralu di ambo. Nan batin-batin ko yo. Ah, iyo tu ambo. Tantu ambo lupo ambo. Kalau sakadar paga mamaga diri, ambiak sudah di parak tu. Indak ka mambali bana doh, Jo. Bara paralu dek Ajo, angkuiklah. Itu cimooh marepet namo itu. Iko urusannyo bukan urusan ketek-ketek ko. Urang-urang gadang nan ka den apo ko, nan ka den turuik. Samo jo urang gadang Bukiktinggi tu ah. Tuah ayam marepet dapek dicaliak. Apo lai wadah ka basuruah ka darek. Ka bapak anak dan jo lain ko dak talok den kata. Jan takuik jo. Kalau di darek gayuang dak ado. Eh, jan mangecek-ngecek gayuang dak ado. Gayuang nan banyak tapi lauik tu jo. Pambiak aia. Ado jo nan ka disabuik Ajo. Cubo tutuah sajolah kalau ado jo. Ah, alah, alah, Ketua. Ah, yo, cukuik ingan tu lah. Ah, ndak ado doh, yo? Ah, abih, Ketua. Nah, kalau baitu caronyo, Ajo Laweh, Ajo samo jo mangandakan ciriak harimau nan tagantuang di ikuanyo, nan ka indak-indak sajo carito. Kok indak namuah, indak malah, nan wadai nak ka mamaso, kan? Iyo, hebat rapek awak ko, ndak? Hebat, sabana hebat. Alah. Kalau ambo ibaratkan sarupo mambuek rumah. Amak dek ajo. Sarupo mambuek rumah ko lah. Iyo, iyo. Sabananyo rumah kito ko lah tagak. Parumahan data, latak rancak, iyo, iyo, bangunan gadang, bakabun pulo di lamannyo. Iyo, iyo. Tapi sayang, sayang angku. Sayang di kapalo janjang nan lah tatagak tadi indak dibuek pintu bakeh masuak. Kama urang sumando ka magagai, Angku-angku? Aratinyo bana, ya. Lah ado kaputusan, indak ado nan ka manjalankan. Mako hilang lalehlah guno kito baduduak dari sanjo tadi sampai badarong ari kini ko. Ah, kok bitu baa nyo, Pak Ketua? Baa? Katua sajo mambuek pintu bakeh lalu, asege sajo dek katua kasado alah. Ah, tu yo sasuai pulo den, Ketua. Borek jo Riau ka rasuak, makan kutu kapalo. Batua. Adaik taluak timbunan kapa lagu, eh. Adaik bukik timbunan kabuik, apo caro ko mah? Adat lurah timbunan sarok, adat katua suruah-suruahan. Baitu? Iyo. Iyo, sabana cadiak, Angku, ya. Kok mahota awak, karajo bialah urang. Ah, itu gelir namonyo tu. Caro istilah di Bukittingginyo ko, di terminal, ah, itu incek cubadak bagombok. Ah, kalau Angku Katua namuah, kok indak ka baa pulo? Angku-angku katokan tea bana den. Ndak ado sureknyo anak Minang nan ka tajua tagak doh, kok ka taralun, antah kok ka masiak kuntang aia danau, ka luluih Singgalang Marapi. Ayo tagalak. Ambo takana carito almarhum Angku Datuak Sati sisuak. Apo lo caritonyo tu? Baliau ko parnah jadi wali nagari di Sungai Batang, buah katu urang ka bagolak. Iyo, iyo, iyo. Lah lamo, ya? Lamo. Ya, janyo baliau. Pado suatu katiko, balangsunglah musawarah mancik dalam nagari. Sasudah rapek dibukak, salasai pulo kato sambutan dari tokoh-tokoh mancik, mako katua mangatangahkan parsoalan. Baa caronyo maatasi bahayo kuciang nan salalu maintai? Tu ko cara. Mako ditampuanglah usul-usul, didanga saran jo pandapek dari anggota golongan mancik. Kamudian, diambiak kaputusan kato sapakat, nan buleknyo indak basagi, kok picaknyo indak basuduik. Itu? Baru keputusannyo tu? Ha. Putusannyo, malatakkan giring-giring kalia kuciang. Supayo, danga lalu, supayo kalau musuah datang manyarang, tantu tadanga giring-giringnyo. Iyo, iyo, iyo. Jadi, mutaruihlah. Jadi. Wakatu meja ka ditokok tando putusan diduduakkan, batanyolah katua pado hadirin. Iyolah sasuai angku-angku mancik malatakkan giring-giring kalia kuciang. Iyo, iyo. Sasuai, kato anggota, gumonyo. Iyo, iyo. Ha. Pendeknyo, raso ka pacah balerong mancik dek sorak-sorai tando saiyo. Tang, balantang panokok di meja katua, lakek lah itam ka nan putiah. Ha. Kini, sia nan ka mamasangkan giring-giring tu? Sadonyo manggeleng angku-angku. Sakuduang ikua mancik pun ndak ado nan namuah manjalankan kaputusan. Kato nan mudo, elok kato tuo. Babiduakkan iyo ba nan kodoh, kok bajalan ba nan tuo. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo. Dijawab dek nan tuo. Ha. Eloklah disarahkan ka nan mudo. Iyo, iyo. Urang nan capek kaki ringan tangan, adat mudo kan masak sarayo. Iyo, iyo, iyo. Kalau kami nan tuo-tuo ko, bukik lah tinggi, lurah lah dalam. Kami tolong sajo jo doa. Mandanga nantun, katua baiyo pulo jo mancik gadang. Ya, apo lo jawabnyo? Rancak disarahkan karajo ko ka nan ketek. Pabilo juo lai ka malatiah para remaja. Sabagai generasi penerus putra harapan bangsa Mancik, mereka kita tatar, diajar terampil, berkarya, mandiri, supaya kelak menjadi Mancik-Mancik seutuhnya. Kiro-kiro itulah kalimaiknyo. Mako dijawab pulolah dek angkatan mudonyo. Kami ko baumua satahun jaguang, badarah satampuak pinang. Aka kurang pandapek balun, pangalaman jauah sakali. Iyo, iyo. Mako dari itu, tolonglah ulangkan di nan tuo, nak buliah kami manyimak. Kami kuatir ka salah awai maampehkan, salah cotok malatingkan. Nyampang kok sio-sio utang tumbuah, takasia nagari kalah. Tantu angku-angku juo nan ka rugi. Pulang maklum bakeh katua. Jadi. Jadi, kasudahannyo baa, Katua? Kasudahannyo, kaputusan tingga kaputusan, nan kuciang mangamuak taruih. Jadi, rapek kito ko adolah rapek mancik. Angku-angku ko mancik sadoalahnyo. Ha, Tan Baro mancik dari Tanah Data. Rajo Lenggang mancik Luak Limo Puluah, Ajo Laweh mancik Piaman. Baitu pun Marepet, adolah Mancik dari Tanah Agam. Rajo Angek Garang katua Mancik dari Maninjau. Jadi, iyo, agak tagalak, kan, buruaknyo. Ah, kini baa nan ka elok, nan tu salah. Ah, batua lah, Tua. Dek karano ari lah 1.30 namo ko. Ako tutuik jo lapek ko, banyo isuak juo kito taruih. Ah, bilo kito pulang? Ah, mananti bini den baranak. Kalau baitu, jadilah. Dengan resmi, rapek kito tutup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saudara pendengar, beberapa hari kemudian dilanjutkanlah rapat panitia ini. Keputusannya, semua anggota menerima juga tugas yang ditetapkan ketua. Demikianlah, Marepet berhasil memboyong rombongan Salung dari Bukittinggi. Dan malam ini akan dilanjutkan dengan gurau semalam suntuk dalam rangka mencari dana pembangunan. Selamat bagurau. Para hadirin yang terhormat, baitulah tadi, sasudah kito mandanga sambutan-sambutan dari Angku Ketua Panitia Penyelenggara Malam Kesenian ko, barikuik sambutan dari wakil niniak mamak, dan terakhir sambutan sarato pangarahan dari Bapak Kapalo Desa. Kini sampailah kito kapado sambutan panutuik, nan ka disampaikan dek Angku Sutan Rajo Angek, selaku Ketua Umum Pengurus Pembangunan Gedung Madrasah Ibtidaiyah. Mako, sabalun kito mampersilakan Angku Sutan Rajo Angek kapado rombongan Saluang dari Bukittinggi supayo barsiap-siap, karano salasai sambutan nanti acara akan dilanjutkan dengan bagurau samalam suntuak sampai balarai jo tabuah subuah. Para hadirin, marilah kito dangakan pidato sambutan dari Pak Ketua. Kapado nan terhormat Angku Sutan Rajo Angek, wakatu kami persilakan. Sabalum saya mambarikan amanat, kapada saksi panarangan saya parintahkan, supaya samua lampu strongkeang dipompa dulu. Mana yang kurang BBM-nya ditambah. Ayo, laksanakan. Itu, lampu yang sebelah ke baruah sudah samakin radup. Sagara pompa. Kalau apinya kan mangapopo-ngapopo, minyak habis sagala macam, habisi saja. Tak perlu itu. Sudah. Cukup? Jangan ada lagi yang melintas-lintas, nanti konsentrasi saya terganggu. Semua diam, jangan ada lagi yang kuhur-kuhur itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jo sambah saya kepada angku-angku niniak mamak yang gadang besar bertuah. Angku-angku alim ulama suluh benderang dalam negeri. Bapak Kepala Desa beserta Ibu nan saya muliakan. Bapak-bapak wakil desa sahabat beserta Ibu nan saya hormati. Bapak Lekamde beserta Ibu nan saya hormati. LKMD. Ya, Lekamde. Ada beliau? Oh, ndak tiba dia, ndak apa-apa. Saya lanjutkan. Ibu Ketua Aisyiyah beserta Ibu nan saya cintai. Ibu Katua PKK basarta Ibu nan saya kasihi. Baso awak tu lah tu, eh, Tok Nik. Oke, oke. Babaso awak sajolah, yo. Ah, baiaklah. Sataruihnyo, para staf pambantu ambo, satu, Marepet basarato Biyai nan ambo sayangi. Eh, nan bagalakan. Ah. Basarato ibu tu, aratinyo bukan mandeh, tapi istri. Biaso-biaso jo lah. Jadi salah tu. Baa lah salah. Malu awak. Maaf, Angku-angku. Ada gangguan sedikit. Memang bagitulah kalau jadi ketua ini. Sabantar-sabantar barunding, sabantar minta air lepis. Ya, macam-macam sajalah. Nah, jadilah. Angku-angku, saudara hadirin dan hadirat, mukadimah tidak akan diperpanjang. Sabigi mana papatah mangatakan, orang Padang mahanyi benang dikumpar-kumpar, dilipat-dilipat, lalu dipartiga. Kalau dirantang namuah panjang, elok dipuntar naknyo singkat, singkat sakira ka parguna. Angku-angku, ini malam adalah malam partamu dari kaputusan kami pangurus, nan mana bagurau samalam suntuk, yaitu saluang hidup-hidup mati. Nah, ini acara adalah sabagai hasil karya Angku Marepet nan sudah mausahakan tukang saluang dari Tanah Gam. Adapun maksud dan tujuan ini gurau, ialah mancari kepeng untuk pambangunan kita punya gadung madrasah nan sadang tarbangkalai. Untuk itu, saya imbau supaya kandak kalah lagu nan sabanyak-banyaknya, agar supaya yang dimukasuik sampai, nan diamal pecah hendaknya. Nah, semoga kita sukses dalam pambangunan barancana. Sukses, ya, sukses dalam, apa tadi? Barancana, ya. Amin. Pambangunan. Oh iyo, dalam pambangunan. Barancana. Akan tatapi, saudara-saudara, sabalum kita masuk ka dalam saluang, supaya peringatkan, ya, mangkasuk saya supaya belum bergurau ni, saya peringatkan, musti dijaga betul kasopanan dan adat istiadat. Maklumlah, kita bersangkut paut ni di sini. Nah, kapada nan tidak mamatuhi undang-undang ini akan diambil tindakan tagas. Ingat itu. Sakitu saja kasudahan kata angku-angku dan saudara-saudara, si Upit Siti Laminah barumah di Ampat Angkat, nak lalu ka Bukittinggi. Dahulu kata baristinah, kemudian kata barcepat, barcepat sampai di sini. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarimo kasih kapado Angku Ustaz Rajo Angek nan lah manyampaikan pidato sambutan singkek, kamek, dan padek, walaupun agak tasandek-sandek. Para hadirin, dangan salasainyo pidato ketua tadi, mako salasailah pulo acara resmi pado malam ko. Alhamdulillah. Untuak sataruihnyo, pimpinan ambo sarahkan kapado Ajo Laut, nan ka mamimpin acara gurau basaluang samalam suntuak. Akhirnyo, ateh panyalanggaraan acara ko, kami panitia mamohon maaf dan tarimo kasih, tarutamo diri ambo sandiri. Sakian sajo, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapado Ajo Lawe, pimpinan ambo sarahkan. Silakan, Jo. Tarimo kasih, Angku Tambaro. Tarimo kasih. Mudah-mudahan amal ibadaik Angku Tambaro ditarimo Tuhan. Diampuni sagalo kasalahan, sarato dilatakkan di tampek nan layak di sisi-Nyo. Amin, ya rabbal alamin. Eh, bagara jo mah. Lah ka mati dah tu jo mah. Maaf, maaf. Maaf, maaf. Angku-angku, para hadirin. Tarimo kasih atas kadatangan angku-angku samo sakali. Nan padusi indak ka disabuikkan namo. Ha, ko nan laki-laki indak ka diibokan gala. Pendek e, ka sagalo alah e. Sajak dari tapi lauik sampai ka darek. Sajak dari nan bapangkek sampai ka tukang pukek. Sajak dari nan gaek-gaek sampai ka nan ketek-ketek. Sajak dari nenek-nenek sampai ka nan cewek-cewek. Sajak dari nan maresek-resek sampai ka nan maliek. Sajak dari nan kamek sampai ka nan pesek. Sajak dari nan bacilalek sampai ka nan bajirawek. Pendek e sagalo pandanga kaset. Di lingkungan sambah Rajo Angek. Baa angku-angku, iyo ka kito mulai gurau kan lah, yo? Ah, kasadolah, tolong tanang kok. Ah, iyo tu pakai paraturan, simakkan jaleh-jaleh. Ah, nan partamo, sia nan ka bakandak lagu, musiti mambayia ateh harago parmintaan. Nan kaduo, lagu buliah dituka. Kalau lah bajalan, paliang kurang duo pantun. Ah, nan katigo, mampapanjang lagu buliah. Bara jo panjangnyo, sapanjang jalan kureta api buliah. Ah, jan galak, tapi jan kurang 1.000 rupiah lah deh. Ah, itu je duo paraturan, eh. Ah, buliah utang dah tu? Ah, kalau ka bautang, sangkuiknyo tu dengan angku-angku tu di dapua. Ah, baiklah dunsanak pandanga kasadolah. Talabiah dulu akan kami perkenalkan rombongan saluang ko. Kami mulai dari kapalo jamaah bana. Ah, ko sia gala angku ko? Oh, gala ambo. Namo ambo Sawir Sutan Mudo. Di ma kampuang? Kampuang ambo di Maninjau. Woi, sakampuang jo Rajo Angek tu. Iyo. Cuman Rajo Angek sabalah mudiak, ambo sabalah ilia. Ah, kalau nan padusi kamek ko sia tu? Ambo, ambo tukang dendang. Artis caro kini tu, modern kan, Snek? Ah, namo Upiak sia? Kalau artis ndak Upiak ajo. Ah, jadi sia tu? Sus. Ah, jadi malah Susuih malah. Sia namo Sus? Namo ambo Nur. Nur Afnia Tafia? Ndak. Ah, tu? Nur Asni. Ah, kampuang di ma? Di Kumbuah. Oh, sakampuang jo Malenggang ko, yo? Kumbuahnyo nan bisi. Iyo, tokok nan ajo ni. Ako nan mamacik sanjato bantuak Rambo ko sia lo ko? Ah, sorry, sorry, sorry. Nan mambaok anu namo ko, ako. Saluang. Oh, saluang. Ha, iyo, iyo. Ah, gala angku sia? Namo ambo Zaidin. Gala? Gala Sutan Kayo. Apo tugas angku kamari? Tugas ambo tukang saluang. Instrumen tu mah namo, eh. Angku Zaidin kampuang di ma? Lintau, Tanah Data. Oh, wah, iyo. Lah cukuik ko mah nampak luak nanti ko. Ah, nan dari Pariaman ko balondoh je ko. Tapi bialah. Nan ambo kan lai wakil ko. Iyo, iyo, iyo. Ko caro, eh. Iyo. Angku Sutan Mudo. Yo. Ah, macam ko mah angku, ah. Rupo kini ko mato lah nak mancaliak. Yolah. Talingo nak lah mandanga. Yo, yo. Kok paratian lah bakandak. Ah, yo. Abaanyo, kalau angku iduikkan saluang angku tu lai, ah. Yolah. Mukasuik ambo diambuih ko, ah. Yo. Ah, itu ajo tu. Ah, jadilah. Sampai je lah, eh. Oh, sampai tu. Ah, jadilah. Sabalun dimulai, labiah dulu kami minta maaf pado sidang pandanga. Iyo, iyo, iyo. Kok ado nan tasingguang, tagisia, talinteh, atau tasingguang puncak kadanyo, rila jo maaf diminta barapo banyak. Andaknyo dapek digurau, hilang digurau. Usah disimpan dalam hati. Hah? Baa tu, angku-angku? Iyo tu. Iyo, iyo, batua tu. Ah, iyo lah, kito mulai lai ko. Ah, iyo. Iyo, iyo, anak tu tu. Ah, iyo. Ah, iyo tu. Maluluang. Dinonyo kini. Oi, babunyi rabab jo saluang, rekam tanah majalan, majalan perak, maangkek seni Minangkabau. Jo nyanyi salam kami anjuang, minta maaf bakeh nan banyak. Tutuik jo jangko kota lampau. Pada teman dong jero, Pak. Tangah kampuang, Pak. Balerong di Batawi, rekaman tanah Padang, Datuak Papatiah pimpinannyo. Oh, ko salah ampunkan kami nan ko gawa minta ditimbang, tasingguang indak disangajo. Ayo, lah, sudah lah, sudah lah. Minta pengurangan, bah, ya Allah. Ada, ada. Ayo. 2.500 ribu pengurangan. Bukittinggi mamak kota wisata, oi, Medan bapaneh di kabun bungo. Alah basuo ujuang jo pangka, di sinan kusuik salasainyo. Alah basuo ujuang jo pangka, di sinan kusuik salasainyo. Iyo, salasai lah nyo, tu nyo mangka. Payokumbuah kota idaman, nan tasabuik kota kanangan. Urang rantau dah kota turun tangan, di sinan utang mangkonyo lasai. Ayak, ayak. Kota budaya mamak oi urang Minang, oi di Batusangka talataknyo. Lampang kok tibo aia gadang, kito basibak samantaro. Nyampang kok tibo aia gadang, kito basibak samantaro. Baso Solok duo Salayo, Indopuro Katapan, duo jo mudo kolai sakato, mabanan barek jadi ringan. Ah, aku minta ikan sati bulian ko. Ah, iyo, iyo, iyo. Sekarang. Buaya nanguih. Buaya nanguih. Ah, iyo, sedih. Ah, buaya nanguih lah. Buaya nanguih. Ambil dia ko. Dari Pak Sadino. Pak polisi. Panjang, yo? Yo, panjang. Minta lagu bayianyo bara? 5.000 ko. Ah. Limo. Ah. Ajo ko caliak-caliak, baskom tu lah, lagi. Ambo pado tiangnyo. Iyo, iyo, iyo. Ah, kasuaian nanguih. Ah, kasuaian nanguih, sampai lah. Gadang istano Pagaruyuang jaso tingga pambangunan. Hei! Itu biasa, itu. Rantau yang alah ka kampuang Tuan. Kini lah banyak parubahan lai. Kini lah banyak parubahan lai. Papanjang 2.000 sinu sajo nyanyi, jan masuak tu dulu tu doh. Ah, tarik, tarik. Yo tu, di perai bau. Perai, yo surang tu. Agak, agak. Rancak bangunan Kota Padang, Pasa Laweh, Panduduan. Alah, dia rusak dia. Urang rantau elok, olah pulang Medan. Sadang mambangunkan kami kini. Mati deh, rusak den dinyo, rusak den. Banyak tu, Bray. Oh. Tahu, tahu, tahu. Apa yang tahu? Gunuang Marapi jo Singgalang, Gunuang Tandike, Panigoi Tuan. Tapi ka bawa repek-repek dah. Dagang kok indak kunjuang pulang, bacoreng namo di nagari amak. Panjang, panjang. Baco dia, namo nagari. Panjang, kan? Baibo-ibo bunyi saluang, baisi pantun, yo papatah. Jopok di dalam tu, deh. Kusmir. Ayo, si Kusmir. Tu nyo, bara tu, ambiak pitinyo. 10.000, 10.000. 10.000. Yo, lah, jo Karudin Darabunsu. Karudin Darabunsu, oh. Lapo nasi tu? Ah, lapo nasi restoran, yo. Restoran, anu, Yo, bana. Yo, bana. Ah, pasan dari baliau tu, itu nyo lah kanai tu bari di Padang tu, eh. Barang 1.000. Kalau di Bandaro Bunsu nyo pulang tu bari. Oh. Ah, jadi tolong kawan-kawan tu dipasan di stek lah, nah. Jadi rancak bana. Terminal di Padang tu, di pangu-pangu ni, kawan. Iyo, iyo, kawan tu barang cek kopo. Ah, jadi lagunyo tadi dimintak baliau ko, Luak Luang. Luak Luang. Ah, iyo, tolong, Pak. Bara, bara. Apo yang ada tu, doh? 10.000. Oh, iyo, iyo, iyo. Ah, 10.000. Iyo lah. Turun terminal di Kota Padang, inilah tanah Pekanbaru. Ai, kalah taraga, kalah taraga, makan rinjang. Duit tu, duit lah, ya. Duit tu, lain tu, ya. Mangkonyo baleh rantau pulang, manurunkan kopo, baciriak sajo. Ai, ampek 6.000, pitinyo mintak. Ampek 6.000, pitinyo mintak. Oh, iyo, paralu. Kok devaluasi, boleh tak? Oh, 12.000 kasih aku. Kanyang urang tu. Gadang kacil lah pulai, nan paninggaan jalan bakelok. Ai, ai, di sinan tampek nak manyubarangan. Di sinan tampek manyubarangan. Oi, nan dunsanak, cubolah pikia, ambiaklah upah sadang elok. Ai, ai, baliak batimbang, lah patimbangkan. Baliak batimbang, lah patimbangkan. Oi, nan dituang diulah tarang, oi, nan tatonggo sagadang Di siko badan mata talamang dek tangih indak, oi, dapek pujuang. Ai, tolong dek mamak, ayo bicaro. Iyo. Tolong dek mamak, ayo bicaro. Yo godang buang, eh. Sajak pabila dihindari, yang lori bajalan dek sayang akai kawan. Andai kata lu abayu, lah pulang baliak. Kata lu abayu, lah pulang baliak. Aku alun mintak kambaro, wah, kambaro tu. Tuka lagu, Mak Saleh. Ka Sanggam kito. Payokumbuah. Ah, itu pasan ka Lenggang tu, Sutan Baruah. Ah, baa tu? Ah, baa pasannyo? Lai jaleh jo papatah limo puluah ko. Ah, papatahnyo. Aia janiah, ikan taliak. Ah, dek lah talampau jinak kini ko, Jo. Ah, baa tu? Lah cakau di tangan kini. Oh, iyo, kan, iyo. Oh, iyo. Ah, tu ikan, kan jaleh namo ikan ko. Ah, lai jaleh jo tangan cakau. Ah, sajak sapanjang jalan di Pakumbuah tu, ka Pakanbaru, ah, baisi lah ko lapau tu. Bajalan ikan. Tangan. Ah, tolong paliah ikan Lenggang tu lah. Malu, ah. Tidak kojo deh. Ah, saya Lenggang. Ah, oh ya, kita tunggu dulu. Pantun di kawan-kawan di Lubuak Bangku, di mana, Bang? Iyo, Lubuak Bangku. Ah, tu lah. Alah, bunyi ko. Sanggam. Sanggam. Ka Sanggam, Bok. Sutan Malenggang, Mak, galanyo mamak, sato bagurau tuan boy malam ini. Onam bagurau tuan basamo-samo. Ayo, tu. Bamulai ikan lemak, mangko kajinak, buayo indak dewan, oi ado lai. Urang malu tuan manyalang sajo. Tasabuik limo lah puluah kota. Ganyang, ganyang. Cak ni kapalo tu. Oi, Payokumbuah dek bak jalan lalapang, pasa lah rancak wan toko lah santiang. Patuik ka tunjang wan, oi, pambangunan. Heran kan baru lah, Dewan Lenggang, dek urang papeh tuan, oi, pakai caciang. Dek Lenggang lapau tuan, oi, pakai umpan. Lapau pakai umpan. Dipandang, oi, dari lua, oi, Lubuak Bangku kini rancak. Ulah dek basa, oi, nan lalu, tunggalah condong sandiara. Mako dari Nasir Tan Mudo, baliau ko sadang minum di lua. Yo, yo. Ah, lagu ko dimintak baliau Antaran Dama. Pasannyo, kadai di Pasa Banto tu, kanal toko lah gadang juo sudah. Yo, yo, yo. Ah, yo, yo, yo. Kosong barang tu kini. Yo. Ako di bawah kawan-kawan ka Batawi, Bang. Rancak. Kawan-kawan Tanah Abang ko kan manggaleh timbo, Bang. Yo, yo. Tapi jo. Yo, yo, yo. Ah, di bawah kawan tak mampak jo, bangunan teh. Yo, yo. Aso ya, teh tangkayo. Kalau tak isi toko. Ah, itu. Alah, gue tu. Antaran Dama. Antaran Dama. Eh, ada orang masalah ko. Eh, Nasir Samudo. Tembok. Bara ko? 15.000. 15.000. Ah, ko pitih ajo, tarimo. Ajo. Awak kan panitia. Ah, nomor repek ko. Nomor repek ko? Ah, tu. Ya, ya, ya. Banyak tu, Sir. Kabun bungo baru magadang, medan bapaneh di lamannyo, takah main kasenian. Urang gadang. Ambil dah balinduang dulu. Urang gadang tu. Urang gadang. Oh, gadang. Toko marepet di tajingkang. Di dalam cacak ari rayo. Di Rancak bangunan pasawato. Bajanjang tapi tatapi, bangunnyo maukir pulo. Yo, yo. Pado manggaleh kaki limo. Japuik toko kaki tinggi. Pado talatak labuak sayur. Iyo, tu. Iyo. Hah? Iyo, usuang lah. Bangunan babagai-bagai. Pakantoran nan gadang, pasateran nan pulo. Iyo, ada. Iyo, ada. Pasate tu alah bunyi dah. Aduh, aduh, aduh. Duit tu. Iyo, banyak. Ada pagunoan tinggi, Pak, tu. Iyo. Pado lakuak indak bapatah. Elok baok ka tanah abang. Buek ranang di limo. Pada bapak ni, ini lampu merah, abang, yo. Tamudo, tamudo. Tamudo lah, kenapa? Boleh cucu. Sian ngaranyo dalam, di baliak kota Bukik Tinggi, di sinan rancak. Itulah tadi, dunsanak pandanga. Rapek Mancik, nan lah dikatangahkan dek kaluarga besar Balerong Group Jakarta, pimpinan Angku Yus Datuak Parpatiah. Iko hanyolah sakadar gurau, angku-angku. Garah, ota, galuik jo kucindan, ka ganti mambaliakkan nostalgia kapado Palanta Lapau, suatu forum komunikasi masyarakat Minang tempo dulu. Mako, dari satangkai padi ampo, mungkin sasapiah ado nan boneh, baolah dek mamak nan paguno, jarami balerong nan pakameh. Angku-angku dunsanak pandanga, nan bak supir di jalan lintas, sakironyo ado gas tasorong lanyau, nyampang marem takajuik takan tuka gigihnyo taranyuak-ranyuak di kelokan taguncang-guncang. Mako, kami ateh namo urang oto, mintak maaf pado pasisia. Sajak dari supir jo sitokar, taruih kontrole supir serap sampai ka bos ka induak samang, mamohon rila gadang-gadang, usah jarantai jo kami. Ndak baitu doh, karano sumbayang nan bawakatu, alek kan iyo bakutiko, gurau pun bamaso-maso. Kini lah sampai ukua jo jangkoan, tantang nangko kito bapisah, tapi bapisah bukan bacarai, isuak nak kami jalang pulo. Insya Allah. Kami baliak dulu ka Jakarta, sanak. Sabondong pulang ka Batawi, di sinan dagang sasakeknyo. Sakali lai, maaf. Salam kompak dari Balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.